Daw makidama ka po, manipod pa lang nga po itibiyang ti Philippine National Police. Chikiting patrol tayo ngayon. Siya muna ang papalit pansamantala kay Dennis kasi may sakit si Idol Dennis. Let's pray for Idol Dennis, mga idol. Atap no, alis to nga agimbag. Okay? Hintayin na po itibiyang ti Philippine National Police. IFM News. IFM News. IFM News. Police Report. Idol Lawrence, good morning po si Kevin. Yes, Idol Bernard, good morning. Mapukpukaw, itimay sa alalaki, ti Barangay Manayon, Banggi, Ilocos Norte. Mabigbig ti lalaki, ani Ediboy Iglesia, Igabion, agtawen ti 27, adaan ti live-in partner ken residente, iti nasa o alugar. Basar ti report inilian na pulisya, keta nagturong ni Ediboy, iti pagtangan ti Antina, iti September 12, 2025, iti oras ng alas 3 ti Malem, ket dito ay nagpakada ti mapukpukaw lalaki ken Antina, nga dati papanan na, usar ti kurong-kurong, yam sa anen ang nagsubsubli, naamuan nga dati inbati ni Ediboy Asurat ang naguna, pagpasensya ang dakon anti angkel, hankukayan, dispensaren na kati ado, jak na tungpal dagiti karik. Ti mapagpukaw lalaki ket medium body build, 5'7" ti tayag na, medium skin complexion, nangisit ti buok na, adatatu ti makin kanigin nga imana, ken naudi ang nakasuot ti yellow sandok ken blue-green short pants. Kabayatan na, adati kustudjar ti Lawag City Police Station, ti may sa akurong-kurong ang may pagarup ang abandonar, iti September 14, iti Barangay Santa Maria, Lawag City, Ilocos Norte. Basar ti report iti nailian na pulisya, kat nag-report ti kapitana ti Barangay Santa Maria, ken ti may sa residente iti nasa o lugar, nga dati na abandonar akurong-kurong, kat dito'y nakita dagiti kaming ti Philippine National Police, ti identification card ti makinkukwa ti kurong-kurong. Naamuan at Barangay Kalusa, Piddig ti makinkukwa ti kurong-kurong, ngam iti anay tawag ti PNP Piddig, iti daytong insidente, ket kinunada, asaan nga agnanaed iti nasa o nga ili ti makinkukwa. Iti agdama ket iuray digiti personnel ti Lawag City Police Station ti makinkukwa ani Telesforo Tomas Lorenzo. Kabayatan na Idol Bernard, awampay iti naawat tayo nga impormasyon wenno blatter manipod iti Police Regional Office 1 daytoy nalmes amay sang ubing nga agtawen iti upat iti barangay wenno iti Barangay Santa Ana, Solsona, Ilocos Norte nga sonto ti pagturungan tayo ento no laeng madamdama. Ken kastapay iti matbiyang iti Philippine National Police iti paway ket ada iti naitnag amay sa avan iti may sa barangay. Natnag? Yes, natinag Idol Bernard. Gagapukano iti Bartek nga isunto iti updatean tayo kang runaan na ni Apu Police Captain Jackson Sugayen. Napasamak daytoy iti barangay Surgi, Paway, Ilocos Norte. Ket dito nga lugan ket maysa Toyota Hi-Ace. Dagiti pa lang digiti nakontay damdamag manipod iti Philippine National Police para iti IFM News. Idol Lawrence Martinez, tatak aremen.